con la finalidad de observar cómo avanzan los trabajos de reparación de un tramo de la tubería de agua cruda que viene desde la represa La Esperanza hasta la refinería del Pacífico, que sufrió un desacople en la misma por un deslizamiento de tierra. El alcalde Simetro Calderón indicó: bueno, de verdad que esta gente está trabajando muy arduamente, de madrugada, noche, y esto se ve que es el sacrificio de todos que están haciendo para darle solución a este problema. Hay 4 máquinas trabajando, yo creo que vienen 4 más para acelerar el paso. Entonces esto es algo duro, no es cosa fácil. La tubería es una tubería de 48 pulgadas. La longitud que se está desnudando de tubería es de válvula a válvula de 186 metros lineales de tubería. Este momento continuamos destapando la tubería para verificar la integridad mecánica y también preparamos una base para ubicar las máquinas del momento de corte y soldadura de la tubería nueva. Es que las maquinarias de Petroecuador de los municipios de Jaramijó, Manta y Montecristi ya vienen trabajando con la remoción de tierra. Está poniendo maquinaria, está poniendo algunas cosas personal, está haciendo lo mejor para que todo complementar. También lo está haciendo Montecristi, lo está haciendo Manta. Siempre nuestro alcalde, como presidente del directorio de Hidrojar, se pone la camisa del trabajo. Usted ve, hemos venido desde las 6 de la mañana aquí para poder verificar el avance de los trabajos. Aquí se necesita más maquinaria para solucionar este grave problema del agua que afecta a 3 cantones manavitas. Faltan máquinas excavadoras de zapata ancha, algunas cosas más que se han pedido no han llegado. De su parte, Simetro Calderón, alcalde, indicó que ante este suceso se seguirá trabajando y repartiendo el líquido vital por tanquero a sus habitantes. Bueno, a mi gente que traten de economizar, y es duro esto. Esto es durísimo, todos tenemos que ahorrar y vamos a seguir nosotros haciendo lo mejor para que nuestra gente se abastezca de agua. Por otro lado, no se indicó cuándo se culminaría la reparación de estos daños. Bueno, en la reunión que se mantuvo con las autoridades el sábado pasado, se había dicho por parte del gerente técnico de refinería que serían 3 semanas, mas sin embargo esperamos que este tiempo sea menor. Informó Filemón Macías, Televisión.